Дуьнен чохь уггар дезаниг сий лоруш хилла нохчаш. Гуттар а и сий лардеш баьхна уьш. И да ца дайтина цара. Уггар лакхарчу метте а диллина, лардина. Цу сийна тӀекхевдинарг сийсаз а вина, цуьнан сий а дайина. Тахана иштта бехаш бу бакъболу нохчий. Нохчашна цкъа а ца хилла сийнал лакхара хӀумма а. И сий лардеш вала а, ван кийча хилла нохчий даима а. Сий дайначул тӀаьхьа вахаран маьӀна дӀадолий хууш хилла царна. Цундела къилба санна и лардина массо а хенахь. Мел ницкъ болуш хиларх, мел хьолада хиларх, сийна тӀекхевдинехь, и жоьпе озош а хилла, оцу жоьпаллех и волуьйтуш а ца хилла. Цуьнгара хьакъ ма-дду жоп доьхуш хилла. Тухуш а хилла, Ӏуттуш а хилла, вуьш воккхуш а хилла. Цундела вовшийн сий лардеш а хилла, цӀарах санна, нехан сийнах ларлуш а хилла. ЦӀаро санна, шаьш нехан сийнах хьакхалахь, цо дагор дуй, цо доттур дуй хууш а хилла нахана. Таханалц иштта схьа а деана иза вай халкъана юкъахь. И ца хуучунна хаийта дезаш а, хуучунна юха карладаккха дезаш а ду. Шен сий доцург бен кхевдар вац нехан сийна тӀе. Шен цхьа хӀума доцчунна бен ца оьшу и хӀума. И цуьнан дацара аьлла, цхьа а тӀекхуьйдуьйтуш хӀума яц сий. Сий дахарал лакхара хӀума ю. Сийна тӀекховдарх ларвала веза.